Tinapalabas. Iti panagawid ni Manayon ijay sinamar, manipod ijay amyanan nga ayan ni Gunday. Naglayon iti ayan da siyampak nga grikrikurida. Ket napagsaritaan dati may papan ken ni Gunday. Kalpasan na, intuloy damanen tinagrikurida. Kabayatan na, nakadanon ni Linaya ijay saguday. Ket na'y matangan na ti panangipaguyod da kanigab, babaan iti dua a kabalyo. Suruten na kumaida, tapugsaten na ti talian na aramat kanigab. Ididimteng, dagiti man nakigubat, nga imbaon ni Hidon. 5 banda ito'y, ket napasag na ti dua a nakalaban na. Ngemdak sanggasat, tanatiliw da metlaeng. Inraked da nga rod, iti ayan da Tamar. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Saan ang mabalin da ito'y Tamar? Saan ang mabalin? Auntie Linaya. Ninanasuhan, saan samot ng ngumang angas? Nanasuhan, Apong suwan. Pangaasim ta lumaban ka. Saan ka pa'y amatay, Apo? Yan da ito'y ang mapaspasamak dito'y saguday. Abay, anya ti baso niyo. Abay, akas to'y tinapasamak ka na kayo. Nigab, imparanggoy ti doa kabalyo. Panagkunam ka di kat malasatan na pa'y, Tamar. Numatay ni Gab. Nasaysayat, numatay akmatan. Tamar. Awanan tinamnabag pa'y Auntie Linaya. Ang mga nusa na malasatan ni Gab. Anya, saan ang mabalin? Anya! Anya tinaganap mo nga may dito'y saguday. Linaya. Awan ti gampong nakastoy tararamidam kada kami Hidon. Awan ti basol mikan ka. Gwardya! Pangulo! Sige! Paramanan nyo mat ni Linaya iti saplit. Kaso papak ti pananggudas na kadagiti dua aman nakigubat akadwayo. Saan? Saan, Hidon? Gusto ko man! Talaga gayang maawan umasping iti kinadakas mo! O Anya, nalpasan? Awanan, Paula! Napaimatan ni Gab ngayong pagwuyod mi iti dua kabalyo. Saan nga kutkuti? Saan pa yan natay dayta? Ha? Sige, irakad nyo manan. Kat pagabayan nyo idakan ni Linaya. Ti antina ang mangipatpatag unay kan kuwana. Wan, Paula! Gab! Kasta, mayat di buya daan nakarakad. Hidon! Agsublikan ka dahi tingay naramid mo! Gab! Anyan tilangam! Gab! Kaasi kay tinaramid akan ka! Gasgas amin na bagim! Sugat-sugat! Nakayaman nakigubat. Bantayan nyo ida. Tapno saan ta makalibas. Wan, Paula! Ayaw ka, Hidon! Pangulo! Mawanan kay ti konsensya! Pangulo! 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 Akliw! Agungot ka manan, Pangulo! Ibaga mo ti kayat mo nga ibaga. Diyas kay ka. Makarengreng ka. Pangulo! Adda ka no ni Linaya! Anya? Wan, Pangulo! Nakarakad ka no ni Linaya! Anya? Umay ka, Pangulo! Mapantay di plaza! Takitag ni Linaya! Sige, mapan ka. Diyak kayat ti mapan ijay. Saan ka di apakaragsakam dayta, Pangulo? Ti makitam dagiti taga sinamar ang maparparigat. Wen? Umay ka nga roden, tamapantay di plaza. Linaya! Linaya, biyag ko. Nakita ka manan. Umanaw kay ti sangok awanan bain! Kailiw ka ngamin. Siyak, kailiw na kadimot. Umanaw kay ti sangok akliw! Ibagak ni Hidon tawaya-wayaan na ka.
Saan na mabalin na may rakad ka? Kasi kamot. Asawaan kalata, linaya. Yada yung tirupam kanyak akliw. Kagurak tarupam. Oray, anya ti ibagbagam. Asawaan ka. Saan ka napaluspusan, pay? Gab, pangaasim ta lumaban ka. Di mo itulok amatay ka, Gab. Gab, numatay ka. Nasaysaya at numatayak mata. Saan? Di tayo itulok amatay tayo dito. Saan ang mabalin? Ha? Ni Nana Suwan? Nana? Apong Suwan! Apong! Saan, Nana? Di mo itulok amatay ka. Lumaban tayo. Makalasat tayo dito. Auntie Linaya, malaminag. Tamar! Malaminag. Tamar! Matitirik na, Auntie Linaya. Malaminag ka talaga. Ano, Sam? Tamar! Ano, Sam? Hidon, mabaling ka di awaya-wayaak ni linaya. Ngamin, asawaak. Nahimbag-arabim, Pangulo Hidon. Mabaling ka di awaya-wayaak ni linaya, ta asawaak. Saan ang mabalin? Apay ngay, asawaak ni linaya, iso awaya-wayaak. Sige, aramidam tasikat ipairakad ko. Anya? Ala, di naksingaan dito'y salas ngagmaymaysa. Panawan na kon. Anya man tan? Asawag ko man ilinaya. Aginanaak, babe. Kabayatan di pa naginom ko iti arak. Kalpasan na. Maturog ako na. Idol. Oh, makulig ko. Apay? Among ka diya maragragsakan na iti aramidan. Makulig ko. Ang madalang kurang hidon. Ni manayon. Rumbang kuma amay samot na nakarakad. Nalaing kang agsaw. Makulig ko. Gamawan mat ti amam. Anya? Day talagman mandar ti amam. Gamawan mat amam. Aniya? Saan kit din? Apay kastay tanti sa kanya. Day tatipod no. Makulig ko. Imbagaklaan tipod no. Idon. No talaga nalaing ka. Rumbang ko mga idisika ti Pangulo. Kat nasakop monti sinamar. Aniya? Saan kit din? Isa di ka man kundi mandar dita. Makulig ko. Nakmanlangan maturok. Natangsit ka, Idon. Sige. Awan-an niya man na kanyak dagiti imbagbagan. Sige lang. Aramidam ti ammom anasayaat. Namin. Siyak tumutlaang ti agnumar. Tamar, pangaasim ko ma. Saan ka sumuko? Lumaban ka. Auntie Linaya. Pangaasim, lumaban ka. Mabiglaan. Mga yabak iti gwardya. Tay kanda kay ti medyo napudot adanom ta uminom ka. Auntie. Gwardya! Gwardya! Abay, Pangaasim, ikam kumani Tamar iti medyo napudot adanom ta uminom. Maasi ka kumakan kuana. kapalit! Talaga ka di nga inalisan na kayon ni Hidon iti kinadakas na. Basta sana mabalin. Uray basit lang nga napudot adanom. Laro ka mabalin. Bye-bye, amon, Auntie. Gwardya! Pangaasim! Ay! Sumanaw nita. Baka ka. Anyan, Bako. awan apulos ti asida.
Gab! Saan ka paabak, Gab? Laglagi pa tayo. Makarukat tayo matlaang ditoy. Oray si kananasuan. Lumaban ka. Lumaban tayo. Makarukat tayo matlaang. Pangulo Manayon, Sampak. Ramanan tayo pa'y dahito inaramid ko at hapoy. Agyaman kami, tatakulidaw. Day, italaman na makaramanak ititapoy Awan, dakes na. Ay, nasam itinamaya ka ng aramid iti dahitoy. Pangulo Manayon. Mabit lang tabuk-bukak day taungot. Oh, atoy, Pangulo Manayon. Paraken ka. Agyaman tata. Atoy, mati paraken ka, Sampak. Siya akong timakamu iti bagi. Nahimas, tatakulidaw. Ay, wan, Pangulo. Sige, uminom tayo iti tapoy. Kabayatan ti panaging inudo tayo. Sana balay, tatimtiman tayo laeng mag. Nasamit ngagpaiso Ay, wan, Sampak. Nalay nga garamid iti tapoy. Wan nga rod, tatakulidaw. Manayon! Sampak! Kabsat kulidaw! Oh, Uncle. Imayak! Kakunaak no adda ka ditaw, Manayon. Nga agpapankan ka, Sampak. Api ka di, Uncle. Adda ka di parikot. Gamain, saan pa yan naghawid ni Linaya? Katrabi na yan. Anya ti kayat mo asawan ang kalbangsalan. Apay asan pa yan nagawid? Napan ngamin ijay saguday. Anya? Isumot lagayam asan ang nagaw-awid ni Gab. Tamang ano adda iji sa guday. Kat day tatiga po na, apay anapan ijay ni Linaya. Wan siyang pa. Sapay la kuma, tawan ti dakas ang napasama kadakwada. Sapay la kuma. Tano adda dagas ang napasamak kadakwada. Jakla amon no anya daramidag. Madanagan na ka talaga apong bangsalan. Taapay arabiin. Kitawan pa'y laeng ni Auntie Linaya. Wan nga rod, Raquel. Ang mga nupod nung adda ijay ni Gab. Dakas tinapagtang na. Oray ni Auntie Linaya. Naisagmakmatan. Ay, sapay kumatasaan. Mala, Raquel. In kamaturugan. Tasakon, di manguray kadakwada. Saan ang makaturog, apong? Saan na bali, nakaturugan ni Malta? Mapanak tulangan iti silid na numakariing kat agsangit. Ala, agsarsari tatapay nga raw. Un, apong, gaputa sa anak matlaang makaturog, gapo iti danag ko. Ay, kayo pada ka man nakigubat. Saan kayo maturog? Magbantay tayo. Tanya mo tayo. Nadakilat adong tanga kabusor. Wen, magbantay tayo. Saan kami maturog Sige, sayat. Sige, magbantay tayo lata. Adagon diti plaza. Inakrukatan ni Linaya. Saan na mabali na nakarakadlatan? Asawag ni Linaya. Dakiti man nakigubat. Talaga gayong magbambantay da. Diyak agpadlaw. Talaga rukatak ni Linaya. Dito'y di pagnak. Tapno saan da ka basta makita. Oh, Linaya. Urayin nakbiag ko. Tarukatan ka. Kit saan kanto na marigatan pa'y. Pangulo, asidagtan. Wan siyang pa. Nasipnat. Iso nga galibtak ta. Ken amangan no adda makadlaw ka na ta. Wan, Pangulo. Talaga sa balit agparparik na kanyak siyang pa. Uray sak, Pangulo. Sa bali mo ti agparparik na kanyak.
Nasken nga galibtak ta. Dayta. Sanda ka na dilaw dagiti gwardya. Di da pagarupan nga daak ditoy. Katurok atak ni Linaya. Ang ginaya da kamapan iti malikudan ni Linaya. Pugsatok ti tali. Babaon ti igam po nga igam. Agpaligi nga tani Akliw amang rukat ken nilinaya. Gagayem, ti yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!